tadi perlakukan gelap pencuri itu. Gelap pencuri itu. Impianmu kakakmu menikah. Ini udah datang kakakmu bersama lainmu itu juga nak ya. Enggak ikut lagi kau merayakan nak. Hanya mama ada kami. Kau biarkan merayakannya. Senyumlah kau dari surga anakku ya. Senyumlah kau dari tempat kebadian anakku ya. Agar kakakmu itu bahagia bersama lainmu itu. Dan dapat keturunan yang baik sepertimu nanti nak. Biar Tuhan kirim sama kita orang-orang baik nak. Biar Tuhan kirim orang-orang baik dengan kita sayangku. Mama percaya sama Tuhan. Kau dipakai Tuhan jadi pendoa di tempat keabadian itu. Kau menjadi pendoa di tempat keabadian itu saya. Sehingga mama, ini kami saya harus berkumpul bertemu kami di tempat ini aku. Aku tahu di makam seperti kau memberikan harum setiap hari buat mama. Setiap hari pada selah yang kau lakukan semua. Pagi siang malam akan kau berikan hangatan, kehangatan dan keharuman buat mama sayang. Kau yang selalu mengingatkan mama di setiap saat itu. Adikmu belum sampai lah anak-anak. Mabel dia masih raja belum nyampe anakku. Masih di jalan dia nak. Masih di jalan sayang. Senyumlah kau nak ya. Senyumlah kau nak ya. Walaupun kami menangis lah. Kami menangis akan segala yang terbaik yang kau lakukan. Karena kami tidak bisa berbuat apa-apa lagi dengan mana. Hanya Tuhan lah yang menentukan sayangku. Mama gak bisa berbuat apa-apa nak. Cuma tempatmu inilah kami buat baru nakku ya. Biar baru sama kehidupan kita ke depannya. Biar baru kehidupan kita nak. Walaupun dah kamu tinggalkan kami anakku ya. Yakin mama. Harapan mama jadi pendoa kau sayangku.